Ma tahtsin siis rääkida psühhootilistest programmeerijatest. Kus see idee alguse sai, on, lugesin ühest toredast ajakirjast, ajalehest, The Onion, America's Finest News Source, uurimust selle kohta, kuidas tava inimesed, nagu, noh, täitsa normaalsed inimesed, nagu pildi pealt näha, kui nad on kodus üksinda, siis nad muutuvad psühhopaatideks. Põhimõtteliselt, mis nad teevad siis on, nad räägivad oma ette kõvasti, harutavad kellegiga, keda ei ole üldse seal, lihtsalt juhuslikult nipsutavad sõrmi, siis tantsivad, kuigi mingit muusikat kuskil ei mängi, teevad kummalisi nägusid peeglisse ja suvalise hääli teevad suuga. Ja vahest leiutavad endale mingid mänge näiteks, et hakkavad võtmeid põrandalt varvastega üles korjama. Kas oled kõik need asja teinud? Kindlasti. Ja kui keegi sellest asja nagu avalikkuse eest teeks, siis noh, kõik arvaksid, et on segane ja paneksid tullumaija. Ja kuigi see Onion News on nalja sait, et ta on paroodia sait, mis ellendab sellest päris uudised, mis tegelikult ei ole tõesti siin need asjad. See lugu on iseenesest üsnagi tõsi, sellepärast, et nii ongi ja inimesed teevad sellised asju. Ja kuidas see kõik nagu programmeerimisega seotud on? Selle kohta oli sellikene huvitav tähelepanek mulle, et kui ma loen vahest inimeste koodi, mis nad on kirjutanud, eriti kui nad teevad seda oma ette üksinduses, neil on antud kätte oma projekt, nad on tegelevad sellega, neil on oma koodibaas, code ownership, siis nad hakkavad seal ka elama sellikest oma ette elu. Põhimõtteliselt nad saavad endale sellikse mõnusa sohva küberruumis, mille peal nad vedelevad ja korjavad siis põrandast võtmeid üles varvastega. Ja siis ma ei tea, kui hästi need koodid näha on. Noh, näiteks sellikene näide. See on kui suures päris production koodist. Keegi mõtles, et oleks hea mõte teha sellike funksiooni nimed, miks mitte. Ja siis pani sinna veel smiley ka lõppu. Et noh, kui ta oleks seda siis teinud, kui keegi teine oleks teile üla vahtinud, siis ta ilmselt seda ei oleks teinud. Või siis näiteks sellike kood, kus keegi mõtles, et oli igav hakkas vaikselt nagu Java dokki või noh, hetkel PHP dokki kirjutama nagu lihtsalt muutujatele. Algusest läheb kõik nagu lihtsalt, ta kirjutab seda, mis muutuja nimi juba on. Siis järsku ta hakkas igav, mõtles, et amount of chicken või kui kirjutada amount of salmonella. Siis ta ei viitsinud üldse kirjutada doksis nii sama kui lahve. Ja siis ta mõtles, et ta teeb ilusa poeemi, mis lõppes isegi uue muutujaga klassis. Ja siis kõige tüüpilisem asi, mida me igapäeva koodist ikka leiame, on see, et keegi mõtleb, et oh, see kood on natuke imelik, keeruline, äkki paneks siia kommentaari. Ja siis ta panigi siia kommentaari ja noh, väga ei tulnud ka pähe, mida kirjutada, aga midagi oli ta kirjutas sinna. Ja noh, sellised toredaid näiteid on muidugi palju koodist, neid võiks otsida päris palju. Ja kindlasti iga ühe meie production koodis on sellised asju ohtralt. Aga mida kõige rohkem sellikene oma ette sofa peal lösutamine kaasa toob, on lihtsalt halb kood. Noh, antud juhul on näiteks väga põnev näide on veel see, et tüüp leidis, et nagu X ja 2 ja 3 levelit ja selle tehakse mingit special asja. Aga 4-50 tehakse ühte funksiooni. Ja tegelikult võiks küll 50 olla, aga ta ei viitsinud neid kopeerida enam seda LCF-i. Ja siis ta lihtsalt kirjutas sinna kommentaari lõppu. Ja noh, sellest tekibki sellikene tore supp lõpuks, kus on palju nuudlit ja värki. Ja keegi peab selle lõpuks ära sööma. Ja või siis, kui tõesti see enam alla ei lähe, siis visatakse see minema. Ja noh, mida siis sellega teha? Üks asja on, tuleb ikkagi endale meelde tuletada, et me päris üksinda ei ole. Et üks kõik, mida me kirjutame, keegi seda loeb ja tulevad külalised ja mida nad siis ikkagi lõpuks näevad. Oh, näe punktid. Ühesõnaga, alati tasub oma koodi üle vaadata, ennem kui sa selle commitid. Ja mõelda seda, et kuidas vaatab seda teine külaline või kuidas sa ise seda varsti vaatad.
Ja kui aju enam üldse ei tööta, kui sa hakkad tõesti nagu sellist koodi kopeerima 50 korda järjest, nagu siis on targem koju magama minna ja järgmine päev seda edasi teha. Ja siis lõpuks ma varastasin ühe koomiksi täna hommikul ühe töökaaslase käest, kes on ka siin. Ja see ongi lõpuks, mis juhtub. Et sa avastad 2 nädalat hiljem, et see nuudlisupp, mida sa kokku keetsid, seda sa pead ise sööma hakkama. Vot. Ja see oligi siis minu presentatsioon. Väga lahe. Tahab keegi veel midagi küsida ka või? Job security on sellainen asja, et kui sa hakkad nuudlik kirjutama, Eestis on väike ruum ja siis kui meil on siin päris palju programmeerijaid kohal. Kui sa hakkad kirjutama tahtlikult nuudlit, siis ma räägin sellest kellegile ja teine räägib sellest kellegile, sa ei saa lihtsalt tööda. See ei ole hea mõte, nagu hakata job security mõttes hakata kohutavat halba koodi kirjutama. Eestis on hetkel on küll targem olla just hea programmeerija, mitte halb programmeerida lootuses, et sa saad nagu kauem oma töökohta hoida. Kõige parem asi on selle jaoks ikkagi code reviewed, teamwork, pair programming, et noh, kui sa teed tiimitööd, sul on jagatud koodibaas, siis sa ikka mõtled selle peale, sellepärast, et kui sa kirjutad mingit jama, siis see inimene tuleb sinu juurde ja küsib, et kuule, mis asja sa siin tegid, nagu, ja siis sa oled ikka täiesti segane olnud, no, mis asja see on, eks? See on endal piinlik, lihtsalt sa ühe või kaks korda see juhtub, siis sa juba hakkad põhjalikult vaatama seda, mida sa kirjutad. Ja noh, ongi nii. Ja? Kõige imelikum asja, mis esi kirjutanud oled. Oh, issand. See oli kõik sinu kord, jah. Seda eelmist praadi ja nüüd teda viiakas küsida. Oi, ma olen kohutavaid asja kirjutanud oma elu jooksul. Ja noh, ma alustasin programmeerimist omal käel ja kui ma vaatasin mingi hetk oma esimeste projektide koodi peale, mis ma kunagi kuskil backupi mingi siidi pealt üles korjasin, siis tuli küll tahtmine juba aknast välja hüpata, et ma sellist asja kunagi kirjutada saad. No, samas nagu teisest küljest vaatad, et ikka aja jooksul on arengut olnud. Et, ja ma ise olen ka smailisid koodi pannud ja sellised asja. Ja vahest, kui sa teed sellised noh, koodi nalju, siis nad endale tunduvad tollel hetkel naljakad, aga kui sa pärast vaatad, siis vaatad, okei, see on natuke piinlik see nali. Sest, et kui sa teed nagu pubis, seltskonnas nalja, kui see nali ei ole kõige paremini õnnestunud, siis inimesed unustavad selle paari minuti pärast ära, aga kood jääb kitti ja jääb igaveseks. Ja ikka nad korjavad selle lõpuks üles ja tehakse mingi päev, kus hakatakse koodis naljakaid kommentaare otsima ja siis inimesed lasevad kittist krepiga üle. Tulevad kõik su vanad piinlikud asjad üles. Võt. Aga milline on hea kommentaar koodis? Kõige parem kommentaar on mitte kommenteerida. Ja järgmine seda. Kui on vaja kommenteerida? No enamasti ei ole vaja. Targem on vältida seda, et kui saab koodi niimoodi kirjutada, et sul kommentaare vaja ole, siis on kõige parem. Aga kui kirjutada, siis see tuleb niimoodi mõelda, et sa ei kirjuta seda mitte endale, vaid kellelegi teisele, kes seda loeb ja ta sellest saab mingit kasulikku infot. Et see ei ole lihtsalt mingi paar sõna, vaid sa mõtled põhjalikult läbi, mis sinna kirja pandi ja kas see info on söödav, kas sellest on midagi kasu. Kas seal kuidagi peenrejõudel, et ise tavaliselt sai taipa seda kohta, kus see teiste jaoks aru saamatu värk on, et selles ikka kellegi teed hinduva? No ise saab ka ikka mõelda natukene, et ei tasu liiga palju eeldada, et inimesed saavad kõigest aru, et vaatad lihtsalt konkreetselt koodi õppi ja siis sa saad aru. Aga kindlasti jah, just tasub nagu, noh, lasta teistel inimest üle reviewda. Ja enamikud, noh, agile firmad ikka tegelevad sellega. Et on code reviewd. Lihtsalt teine programmeerija vaatab, laseb silmedega ülega, et selle peagi väga süvenema. Lihtsalt, et saaks aru ja kõige tobedamad asjad jäävad kohe silma. Aitäh! See on väga väike kiitus.